Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma miba. Ŋkɛɛ nyɛ awo la awo bo shi, wo bo, wo bo shi. Wɔkpa nyɛ fai, gbele biɛ mba. Gbele biɛ mba, gbele biɛ mba, wɔkpa nyɛ fai. Ɛhɛɛ, Nii Sikite lɛ eshɛ biɛ. Nii Adjei Koofeh eshɛ biɛ. Nyɛ fai nɛ, nyɛ class yɛ, Nii Adjei Koofeh eshɛ biɛ. Ɛhɛɛ, Nii Sikite, nyɛ fai nɛ, nyɛ ba. Nyɛ ja ba nɔ. Nyɛ aba, nyɛ aba, nyɛ aba. Wɔkpa nyɛ fai, ɛhɛɛ, Nii Sikite lɛ eshɛ biɛ, Nii Sikite lɛ eshɛ biɛ. Ajɛ gbɛ, ajɛ gbɛ. Mɛi ni baje gbɛ, nyɛba gbɛ sɛɛ. Joshua. Akaju maŋ nii ee. Gbɔmɛi baa ee. Nɔ ni hewɔ ni wɔtsi wɔkpa, afi ni wɔtaoɔ. Ona, kɛji okwɛ La maŋtsɛmɛi, amɛfɛɛ amɛyɛ ŋamɛi. La kpa wulɔmɔ. Wulɔmɔ, bɛ ŋa. Ni amɛtee ni atsi fɛɛ afi abɔ nɛ. Wɔ La kpa, wɔbaka amɛ. Kɛ amɛha lɛ ŋa, sane baaba. Shishitsɔɔmɔ ji, amɛbi yɛ lɛ, ona, ana ashɛ kpakpo yɛ maŋ. Ni nɔ ni afeɔ, efee wɔ naatsɛ. Wɔya bi kome enyɔ kɛ kpawo ni wɔmɔ shi nɛ. Abaamɔmɔ mɛi enyɔ mɛi etɛ. Kɛkɛ abanamɔ tsu esa akɛ afee competition. Kɛkɛ alo shika aha amɛ. Wɔbaadɔŋ. Etɔ wɔ. Koni kɛ aba maŋ mli lɛ, akɛbaadɔŋ kwraa ni ji. Koni atara la kɛ ni. Ejaakɛ amɛbi yɛ wula efee wɔ. Ni amɛbi amɛto school fee wɔ. Kɛ tsɔɔ wɔ shi ebe. Wɔnɔ wɔshi wɔkpa. Wɔnɔ wɔkpa ni. Wɔkɛ bo baaha lɛ mɔ. Wɔkɛ bo baaha lɛ. Oyɛ nibii, wɔkɛ bo baaha lɛ. Nuumo, miibɔ bo omanye. Omanye aba oo. Wɔna akɛ nyɛshi kpaa. Ni kpaa nyɛla lala ko yɛ mli. Lala ni nyɛla, ofainɛ obaasumɔ ni ogbala lala mli kɛtsɔɔ wɔ. Afi babaoo nɛ. Wɔshi kpaa over 20 years. Wɔshi kpaa daa wɔyaa wɔbaa, daa du. Maŋtsɛ, aloo shikitele, aloo mɔ fɛɛ mɔ yɛ ŋa. Shi wɔ wulɔmɔ, ebɛ ŋa. Ni kɛ awo wulɔmɔ, ahaa lɛ ŋa. Kɛjɛ 20 years nɛɛ aho lɛ ŋaa. Hewɔ wɔmiibi mɔ fɛɛ mɔ, kɛ majiatsɛmɛi kɛ nibii, koni akwɛ, koni aha lɛ ŋaa, koni nɔ fɛɛ nɔ afee fine. Yoo, no hewɔ, wɔsɛɛ afi tamɔ be nɛɛ, mɛni ji nyɛgbɛkpamɔ? Wɔmiikpa gbɛ akɛ shi, aha lɛ ŋaa, koni afi jɔlɔ nɛɛ efee fɛfɛo. Wɔmiibi majiatsɛmɛi kɛ mɔ fɛɛ mɔ. Ofainɛ oshɛ gbɛ wiemɔ kɛ afi wiemɔ kɛha Ga. Miiha mɔ fɛɛ mɔ afi, afi oo afi, afi aya ni eba nina wɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ana tsui yɛ maŋ mli, koni nɔ ni sa, wɔ fɛɛ wɔfee, nyɛyiwaladɔŋŋ. Nii Boi Kpawe Abafum. Shi jeee maŋ nɛɛ mli miyɔɔ, Soo nɛɛ nɔ miba because of Hɔmɔwɔ. Kɛ miba La gbɛ mli every year. Ni migbeleɔ gbɛ mli dani miyaa. Shi bei komɛi kɛ miba La gbɛ mli etsɛɛɛ ni mishiɔ. Hewɔ mifee jwɛŋmɔ akɛ shi bɛ maba moŋ ni magbele gbɛ mli La, ni mikɛ maye kpaŋkpa kɛ nibii komɛi dani taflatsɛ gbeleŋgbelemɔ agbele. Migbele La amlakui ahe, mijɛ Abafum, Nii Boi Kpawe, hewɔ migbele amlakui ahe yɛ jɛmɛ. Migbɛi ji Nii Teta Nkamafio. Miyɔɔ numɔ. Hewɔ taflatsɛ, nibii nyɛtaoɔ nyɛbi mi, nyɛba nyɛbi mi. Nyɛjie fɛɛ ni mile, aloo mimale? Ɛhɛɛ. Mɛni nyɛtaoɔ nyɛle, ni nyɛtaoɔ nyɛnu? Bawo shia mli kɛjɛ 2016. Jeee mi ekoŋŋ, kɛ mibii fɛɛ. Shi kɛjɛ 2016 ni La baje mli, ni wɔnyɛ wɔye afi for 4 years. Dani last year aye afi, enyɛ maba. Shi this very year, nibii ni mibana, etamɔ afii komɛi kɛjɛ be ni afɔ mi. Suɔmɔ, aloo suɔmɔ ni yɔɔ Hɔmɔwɔ mli lɛ, ete shi jogbaŋŋ. Jeee, kɛjɛ be ni wɔdako wɔjwɛŋ ni ekolɛ taflatsɛ wɔji anibii ni, shi jeee wɔji anibii. Ablotsiri miyɔɔ, mibayeɔ every year. Mɛni hewɔ kɛ taflatsɛ eshɛ afi lɛ, okɛ onane bawo shia, ni ona jɔɔmɔ ko kɛjɛ mli? Jɔɔmɔ pii yɛ mli, shi mɛi leee. Sɔlemɔ lɛ, blɔfɔtsɛmɛi, ablotsiri wɔyɔɔ, blɔfɔtsɛmɛi kɛbadamɔ wɔ, amɛtsɛ amɛya sɔlemɔ. Enɛ ji nii ni ashia wɔ, wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi shia wɔ. Hewɔ no sɛɛ wɔbaatsu. Jeee bianɛ miyɔɔ. Mijɛ Ablotsiri ni maba maye. Miiba maye ni maya. Every year mayeɔ ni miyaa. Mishiɛ wiemɔ ni yɔɔ La kɛ taflatsɛ Ga kɛ Dede kɛ Kɔkɔ ji, wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔhe adamɔ shia. Eko wɔjɛ. Dani akɛɛ sɔlemɔ, sɔlemɔ, sɔlemɔ bɛ weku. Shi shia ni yɔɔ weku. Wɔ nii ni kɛ bo yɔɔ jɔɔmɔ mli jogbaŋŋ. Sɔlemɔ ebɛ weku we. Kɛ nɔ ko afeɔ sɔlemɔ, blɔfɔtsɛmɛi ni kɛ sɔlemɔ ba. Jeee mɛi ni jɛ kɛ ba. Wɔyɛ wɔnibii ni wɔjaa dani blɔfo kɛ sɔlemɔ ba. Amɛtsɛ dani amɛkɛ sɔlemɔ yɛ, amɛyaa sɔlemɔ. Hewɔ baabi ohe akɛ shi bo mɛni bo ojaa. Jeee ni wɔjaa wɔ, wɔjaa wɔ. Shi mɔ fɛɛ mɔ ejɛ shia ko. Blɔfomɛi jɛ, mɔ fɛɛ mɔ jɛ shia. Hewɔ mibɛ nɔ ko tsɔ ni mawie, shi miishɛɛ kɛ jɔɔmɔ miba kɛha La kɛha Gamɛi fɛɛ. Atsɛɔ mi Nii Tɛtɛ Nkamafio, miji Denmark bii amaŋtsɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Sabu wulɔmɔ Nuumo Adjei Koofeh, ni ji enyɔ nɔ. Osabu wulɔmɔ. Afi lɛ eba. Shi 2023 afi nɛɛ ni wɔye lɛ, klɛŋklɛŋ kulɛ mɛi komɛi taoɔ ni amɛwo wɔnajiaŋ teŋ. Ni wɔnajiaŋ teŋ ni amɛtaoɔ ni amɛwo lɛ, amɛkɛ wɔ tee court. Ni Hɔmɔwɔ nɛɛ ekagba nɔ. Shi akɛni hii yɛ bɔne, tsitsitsɛmɛi yɛ bɔne lɛ, wɔkɛ wɔnane ma shi. Mi, Lakpa wulɔmɔ, mi ni ji Nuumo Adjei Koofeh Osabu wulɔmɔ, kɛ Nuumo Yemo Obroni, kɛ Obele Shikatsɛ. Wɔye etɛ nɛɛ, Ascension wɔ akɛ, wɔkaye La Hɔmɔwɔ. Wɔkɛɛ akɛ, awooo wɔ lumɔ ni wɔkaye Hɔmɔwɔ. Shi awo wɔ lumɔ ni wɔbaye Hɔmɔwɔ. Hewɔ, akɛ wele jɛ court oo, akɛ wele jɛ court oo, wɔbaaye. Wulu oo, Nyɔŋmɔ oo, kɛ omli ni oo, wɔbaaye Hɔmɔwɔ. Nyɔŋmɔ dromɔ naa, maŋtsɛmɛi hu te shi. Ni ji Nuumo Adjei Koofeh Shikitele, Mankralo, ni ji Nuumo Obodai Adai, kɛ Nuumo Akwashɔŋtsɛ Yemo Diŋ, amɛte shi, amɛkɛɛ kɔkɔ, amɛkpɛlɛ ni La Hɔmɔwɔ baafite. Ni jeee amɛyinɔ ni ebaaba lɛ akɛ hiimeji lɛ baabi amɛ nii. Wɔsɛɛ ni hiimeji lɛ abi amɛ nii yɛ gbohii ajei lɛ, ni amɛna naajiemɔ. Hewɔ amɛkɛɛ kɔkɔ ni amɛte shi, ni amɛshi. Lɛɛlɛŋ, nɛkɛ gbɔmɛi ni feɔ nifɔŋ nɛɛ, awo amɛ atsɛ fɔŋ. Ŋmɛnɛ, wɔdamɔ shi wɔkɛye. Wɔye lɛ kɛ mlijɔlɛ. Naagba ko ni naaa mɔ ko mɔ ko. Tɔtɔmɔ ko ni naaa mɔ ko. Shi nɔ krɛdɛɛ ni makɛɛ pɛ ji akɛ, miba jɔɔmɔ eshwie bɔnebii fɛɛ anɔ. Agbɛnɛ kɛ wɔpialɔi ni pia wɔ yɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ mli lɛ, miba jɔɔmɔ miha amɛ. Mɛi ni ba donate, kɛ mɛi ni baha nɔ ko ni akɛye Hɔmɔwɔ, miba jɔɔmɔ miha amɛ. He ni amɛna shika yɛ, ana eko kɛwo jɛmɛ. Nyɛtswaa ni omanye aba. Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma mi ba. Ŋkɛɛ nyɛ awo La, awo bo shi, wo bo, wo bo shi.